Akinan nos ta na The Old Kunuku House Restaurant awe hunto ku Komishon Semper Tali en espera di e i tambe preparashonnan ku ta tumando lugá pa e gran homenahe ku ta bai tuma lugá djabièrnè o dia dieskuater di òktober na Kas di Kultura pa eksaktamente kuato ocho or di anochi. Pues e ta bai bira un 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 show masha bunita mes. Nos tin preparashonnan grandi ku nos artistanan lokal, nos gruponan di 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 músikonan i tambe kanshonnan i tambe hopi sorpresa pa e anochi aki pa e públiko i tambe pa señor Tali Wever mes. Un persona ku a dediká su bida na kanta i tambe toka kitara, no solamente na Aruba, na Antillas, pero tambe den eksterior pa hopi aña largu ku kontraktnan largu na diferente lugá, entre otro na Merka i tambe na Sur Amerika, na Europa, na Canada, den Caribe, pues Antia, pues asina ei durante hopi aña largu el a dediká i karga Aruba su nòmber den halto ku interpretando pues kanshonnan popular. Bon, pa mi ta un gran honor i mi un gran gradisimentu na e komishon akinan. Mesa Ronnie Kock no yega ainda, Percy, Bertha i Williams, algun mas. Williams, ainda tin e Williams. Si, semper Williams por yam'é, no? En fin, un danki grandi na bosonan i mi ta kantando, tin hopi aña ta puntra mi, bo ta kantando ainda? Mi ta bisa, mihó ku nunka. Yo mi ta bisa nan, mi a bin pa keda. Si, klaro, si, pasobra mi ta sinti mi asina bon físikamente i mi ta Miles di kantika den mi den mi den mi mente mi ta kòrda tur asina ta mi ta spera di wak boso tur na Casa Cultura. Laga mi habi Bertha ka mi tin smile un tiki mas pero un palabra di gradicimento y masha masha danki. Ariba tereno musical nan ta practica ke cosnan ey. Es asina mi a haña mi Meimei di dos músiko grandi di Aruba, anto na Miami ku nan ta forsá mi tambe pa pa kanta. E kan ke men pa kompositá e kantika, awor kant'é. Esei ta un tiki di Tali. Tali a a biaha biaha hopi, manera Bertha kabi bisa, i Tali tin un stem masha masha bunita. Ronnie por bisa boso mas di esei. Mi ta spera ku e yega pronto pa e tambe bisa di su eksperensianan ku Tali. Mi ta haña ku Tali meresé un rekonosimentu i ta p'esei mi ta koperá, mi a koperá formando parti di e komishon pa nos duna Tali e reconocimento, despensa, un homenahe na un artista cu tin mas cu 65 aña ta canta y toca y duna serenata cu su guitara. Tali ta un persona hopi conoci No na Aruba so, na Caracas, diferente pais, el a keda hopi na Corsou, e nan a wak hopi bia na Merca, te hasta na Canada nos a topa otro, ta increibel, dos rubiano ta topa otro te na Canada, anto cu nan a bisa mi tin un guy rubiano cu ta canta dentro, ora mi a bay wak ta Tali. Shownan, tur artista su cuminda, su sopi, kico cu bo ke dun'e ta su aplauso. I esei nos tin ku duna Tali dia dieskuater or den Kas di Kultura pa ocho or di anochi. Berta nos ta kuminsá no? Ocho or di anochi nos ta kuminsá. Sí, ocho or di anochi. Anto asina ta mi ta invitá tur nos hendenan, nos arubianonan, no laga Tali na kaya. E ta di nos. Dun'é su homenahe awor ke ta na bida. Despues ke muri e no sa nada mas. P'esei te e honor, Tali, mi ta contento cu bo ta cu nos ainda y nos ta cu bo y Dios duna bo bida y salud pa bo sigui interpreta no pa nos so na Aruba pero pa hopi hendenan cu djafo cu ta bin bishita Aruba entre otro den loga aki mes, Kunuku House.